jest to obszerne dzieło, świetna synteza muzealnictwa na obszarze szeroko rozumianego Pomorza. A chodzi nowe doki z kaszubskich pamiątek skarbnicach, teren je pierwszą tak belną książką w muzeach na Kasiebach. Wniesie ona zachtny dziel widzę w całości u naszym regionie. Ja się dziw, że w tych czasach ci coraz więcej ledzy korzysty z internety, ukazywy sa wiero coraz więcej książków. Możemy tybet usoblawie buśny, że na Kasiebach pisanie, wedywanie, a przez to pogłębiwanie widza łese stoi na bardzo wysokiej wiznie. To prawie sprawi, że w cykl powstawają nowe zapytania, a problemy, które są już do rozwiązania. Jest takie pytanie, na ile środowisko muzealne rzeczywiście ma uwewnętrznioną, uświadomioną potrzebę poczucia odpowiedzialności za kreowaną tożsamość. Za to, jakimi się Kaszubi sami sobie jawią. Ponieważ jakby nie było, muzea poprzez przede wszystkim współpracę ze szkołą, ale także przez masową turystykę są jednym z najważniejszych kanałów informacji o kulturze, o dziedzictwie, nie tylko dla tych osób, które z zewnątrz przyjeżdżają, ale przede wszystkim skierowanych do Kaszubów. Mamy kilka muzeów, Muzeum Kaszubskie, Muzeum Zachodnio-Kaszubskie, które gromadzą, ale od strony folkloru. Natomiast brakuje Muzeum Kaszubskiego, które pokazało całokształt historii Kaszubów, historię Kaszubów nie tylko od świata zwyczajów i obrzędów, ale również od życia codziennego ludzi niekoniecznie żyjących na wsi. Marzyłoby mi się, aby historię Kaszubów Geralda Labudy przełożyć na wystawę muzealną. Jestem muzealnikiem od 1973 roku, w związku z czym wiele postaci występujących w książce, czy w tekście, czy na zdjęciach otwierało mi po prostu zapomniane często już fragmenty z mego życia zawodowego. Przede wszystkim ukazane i postaci, i te muzea, które w tym względzie są wiodące. Ona jest zachętą, szczególnie dla ludzi młodych, do poszukiwania tego wątku etniczności, do wątku patriotyzmu na Pomorzu i w poszczególnych grupach etnicznych. I tu trzeba stwierdzić, że profesor Obrak-Prądzyński wykonał to zadanie, no bym powiedział, doskonale. Jest to bardzo ważna książka, która będzie służyła przez długie lata i adeptom muzealnictwa, jak również i osobom zainteresowanym ochroną dziedzictwa kulturowego regionu Pomorza. Tyś pamiątci, a tyś prawdziwe skarby, choć często inaczej, pokazywy album Stolemowe dziedzictwo gminy Kosakowo. Na udimkach Danute i Jana Pawła Detlafów z Pucka ujęte są najpiękniejsze myle gminy, ale też działanie kulturowe a gospodarcze. Ten album będzie uwiecznieniem tego, co wiedne wójt godo. Trzeba sprzedać nasza gmina, trzeba pokazać nasza gmina, jak ona jest piękna, jak ona jest bogato pod względem gospodarczym, ekonomicznym, a przede wszystkim kulturowym. Jest to gmina Kaszebska i dlatego oblicza moich Kaszub jest tu tak napisany i to jest jedna z książek, która będzie promowała Kaszuby. I my postanowiliśmy ze względu na to, żeby dać potomnym na wsze czasy. Bardzo dobre opracowanie uważam. Państwo Detlaf postarało się i będzie to promować naszą gminę, w której jest tutaj dynamicznie przedstawiona historia, rzeczywistość i przyszłość. Tu przejeżdżają po to, żeby ta kopalnia wiedzę o gminie Kosakowo znaleźć. My wszystko jesteśmy w stanie ledzoma pokazać, wszystko jesteśmy w stanie ledzoma zaoferować, lecz trzeba do nas przyjechać. Można też dokonać, że ta gmina, a przede wszystkim ledze z tej gminy, od lat latecznych wpisywają się w budowanie kasiepskiej wernute. To też jest w albumie Snyzie pokazane. Jesteśmy w tej chwili koło pomnika Józefa Klebe, tego, które odwiedne tu w gminie Kosakowo dział na niwie kultury. To dzięki niemu mamy towarzystwo śpiewacze, mamy pierwsze pieśni, pierwsze powiastki o naszej gminie. On potrafił pokazać to wszystko, co nam piękniejsze w naszej gminie. Kleba był płewla i pisarza, człowieka nadmierści krainy. Dla chtarnego męża i rabadzienie było jak chleb powszedni. Temu warkowy cały swoje rzeczy poświęcił rabek Leon Skelnik z Gdyni. Jego przygodę na mężach bliższych i dalekich i całą rabacką drogą bardzo ciekawie opisał Zbigniew Gach. Pomyślałem sobie, że skoro żyją jeszcze bohaterowie tamtych czasów, należałoby to
utrwalić, należałoby to uwiecznić. I tak się też zaczęły rozmowy, najpierw niezobowiązujące, a z czasem te, które stały się kanwą dla książki. Promocja tych książki, w tym przetrywku nazywany ładowaniem, odbyła się na darze Pomyżgłe. Świata i chwal polskiego literata. Ja już jestem 23 lata na emeryturze, ale przez długie lata to prawie co noc śnił mi się statek w jakiejkolwiek postaci. Ród Skelników jest jedną z wiele gdyńskich, kasiewskich familii. Tworzyły rzeczywistość Gdyni, tej małej wsi kaszubskiej tu na Pomorzu, ale tak naprawdę te rody potem współuczestniczyły w budowaniu wielkiego nowoczesnego miasta i wielkiego nowoczesnego portu. Korzenie Leona Skelnika są w Wieldzim Kacku, przed tym wse dzys dzile Gdyni. Sam Rebek urodził się we wse Gdynia. Tam nie mieli dzysy do tych dawnych czasów w Rycy Maslama. Stary Gdyni to jak we wsi było, prawda, że razem ucztowali, razem na wesela chodzili, na pogrzeby, do kościoła, tak samo. No i także wszyscy się znali tym. Daleko od morza, na dredzim końcu kasiepskie ziemie promowany była książka o ewangelikach wśród kasiepów. Ta książka była napisana po to, żeby przekazać pomoc w tych ledzach, co tu niegdyś na kasiepach żyli. To były ewangelice, co się sprowadzili na tę ziemię mniej więcej 250 lat temu. I oni są tu wysiedlili i żyli przez te 250 lat bardzo zgodnie. A były to tereny tak zwanych Głechów. Je to dzil kasiepskie ziemi na południowy zachód od Betowa, gdzie piękność zieje kasiebizna. Kaszubskość tu była zawsze, w sercach ludzi, a tak jak wszędzie to objawiała ona się przywiązaniem nie tylko do ziemi, ale i do wiary. Było jednak tutaj sporo kolonistów niemieckich, do Niemców należały tartaki, młyny, wokół były i huty szkła i więksi gospodarze. Mimo tego, że kościół protestancki już tu stał wiele lat, władza pruska, niemiecka zezwoliła na budowę tego kościoła. Budowa tych kościołów w okresie Kulturkampfu za czasów Bismarcka była bardzo utrudniona. I nawet ewangelicy mieli z tym trudności, a nie mówiąc już o katolikach. Dopiero w 1905 roku, jak to tak zelżało, kiedy była większa swoboda, to dopiero zaczęła się budowa kościołów. Budowę rozpoczęto w 1914 roku. Zbudowali ten kościół przede wszystkim zbudowały kobiety, bo to był okres wojny światowej, chłopów tu nie było. A prowadził to budowa ksiądz Bernard Gończ, kasiepski bohater burowego młana. Pamięć słyniem trwy dzys i wiera wiedna, bo on zatrwała usoblewie tery wśród młodzysne. Założył parafię, zasłużył się również w sławnej wojnie palikowej o ustalenie granic w 1920 roku. W roku 1920 w obliczu zagrożenia bolszewickiego ksiądz Gończ wzywał tutejszą ludność do walki z bolszewikami. W 1921 odszedł z naszej parafii. Był proboszczem w Luzinie i stamtąd zabrano do obozu i zginął właśnie w obozie. I wnet ksiądz Gończ bunze patrona szkłełe. Kościół ewangelicki stoił pół kilometra od katolickiego. W wojnie był Kunsk zniszczony, a ostatecznie w latach 60. rozebrany. Zesłe stało wejmcie fundamentów a cile krzyżów. Dzonka autorowe książki Benedyktowe rejsce i innym oddanym zajeżdżom plac jest tu piękno uporządkowany, a historii cały upamiętniony.